Bagre re kengori ake yíanoré saiyum. Aijja onorár muúntu tin clasor akkancir 2 lombor video loi házir óiyi. Acá gorí onorá video cúru tóloti céc foijjonto saibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asón. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saiyum Samiyan Alesiku, Samiyan Angase ar Samiyan Angaseti, tinnúa fezoré saiyum. Tóile sai añára Samiyan Alesiku, နံပါတ် 3. တတိယတန်း ကျောင်းသားတွေ ကြိုက်တဲ့ အားကစားတွေကို ညဘက်က ဂရိတ်မှာ ပြသတယ်။ တတိယတန်း ကျောင်းသားတွေ, tin clasor iskul fuain ókkole, ကြိုက်တဲ့ fosóndo goré de, အားကစားတွေကို kéla ókkolore, ညဘက်က den sáçittu, ဂရိတ်မှာ ပြသတယ်, grade mazé tuli raikké. Só foila cúrur grade gán sai añára. ကျောင်းသားတွေ ကြိုက်တဲ့ အားကစား, fuain ókkole fosóndo goré de kéla. Ki ki kéla héngole? Eçé tui diya. ဘောလုံး, ဘောလုံး hoilé bol kéla. တားဆီးတုတ်, တားဆီးတုတ် hoilé moldar kéla. ကြက်တောင်ရိုက်, ကြက်တောင်ရိုက် hoilé badminton kéla. Badminton hoilé fuain ókkol kok loiyóre ezon e sáçitte sáçitte diyóre zibá badminton kéla. Kéla, íbare hoó de ကြက်တောင်ရိုက်. Volleyball, volleyball hoilé volleyball kéla. Accá, accá mane oinno kéla ókkol. Tóile ကျောင်းသား အရေအတွက်, iskul fuain gona. ဘောလုံး zibá diya, ဘောလုံး, bol kéla hozone fosóndo goré só. Toi yían tóloti eçé abar tasse eggúa diya, ho fot só, ek fot, dui fot, tin, sair, fañs. Fañs fotor mazé abar tasse óiye. Tóile ek fotor mazé hozon? Dui zon dóriye. Ek fotor mazé dui. Tóile dui dui óile fañsor mazé 10. Yían mazé 10 diye mane 10. Abar híyantu uçé ar fañs giyé bar 20 óigiyoi. 10 ottu ki óiye? 20 óiye. Híyantu ki giyé bar? Aró fañs fot giyé bar 30. Tóile tui yían tóloti uçé ek kuñtut o matá uore foijjonto 30 asé. Erfore eçé sual goijjé kissú, hínor añára juab ókkol di. ဒေါင်လိုက် စကေးတစ်ခုစီက ကျောင်းသား ဘယ်နှစ်ယောက်ကို ကိုယ်စားပြုသလဲ။ ဒေါင်လိုက် စကေးတစ်ခုစီက, ဒေါင်လိုက် seke mane uá gorí re diye diya. Íbare hoó de ဒေါင်လိုက်. Seke hoilé eçé uggúa uggúa kuthá diye diya, íbare hoó de, te seke, kuthá hoilé uggúa, te seke hoibó. Seke hoilé e kuthá híbar mazé, တစ်ခုစီက fottí uggúa mazé, ကျောင်းသား ဘယ်နှစ်ယောက်ကို howá iskul fuare, ကိုယ်စားပြုသလဲ, howá iskul fua zagar mazé uggúa kutháre estemal goijjé. Ek kuthár mazé dui óile, tóile uçé fañs kuthár mazé 10, yían mazé 10 diye, tóile ek kuthár mazé hozon? Dui dóre, dui zon dóre. Tóile နံပါတ် 3 or ကကြီး, ကကြီး mazé añára piyar mazé ki faiyí? Dui zon óile နှစ်ယောက်. Erfore ခခွေး. နံပါတ် ခခွေး sai. နံပါတ် ခခွေး mazé hoó de Yárfore añára nisottú neme toón sai. Neme toón mazé hoódde, ပြီးခဲ့တဲ့ တစ်ပတ်အတွင်း တနင်္သာရီကို အိမ်မှာ ဇိမ်ဇိမ် ဘယ်လောက်ကြာကြာ စာအုပ်ဖတ်ခဲ့သလဲဆိုတာကို ညာဘက်က ဇယားမှာ ပြထားတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ တစ်ပတ်အတွင်း guzori giyói de ek cótta mazé, တနင်္သာရီကို eddine, အိမ်မှာ góror mazé, ဇိမ်ဇိမ် ဘယ်လောက်ကြာကြာ, ဇိမ်ဇိမ် hoóde de íbaye, ဘယ်လောက်ကြာကြာ hotún, စာဖတ်ခဲ့သလဲဆိုတာကို anná foijjé de yíanoré, ညာဘက်က den sáidottú, ဇယားမှာ ပြထားတယ်, zayar mazé dahái di raikké. Den sáidottú ziyán zaya asé yían só. အိမ်မှာ စာဖတ်ချိန်, góror mazé foila cúru gúm zindi de eçattú, góror mazé foróde, anná foróde thaim. Abar nisottú diyé de စာဖတ်ချိန် မိနစ်, ho minit dóre. Tóile ek kuthar mazé ho minit yían só yá. Tui yíattú cúru goijjé dui kuthar mazé zaiyóre ki diyé yá tassé diyé. Tóile dui kuthar mazé tassé óile ek kuthar mazé fañsor dóre. Ek kuthar mazé fañsor dóre óile dui kuthar mazé 10. Yárfore sair kutha giyé bara 20 óiye. Yárfore só kutha giyé bara 30, 40. Ín minit diyé diya. Tóile ek kuthar mazé 5 minit dóre. Dui kuthar mazé 10 minit, tin kuthar mazé 15, sair kuthar mazé 20. Éilla giyé. Yárfore din ókkol diya. တနင်္ဂနွေနေ့, တနင်္လာနေ့, အင်္ဂါ, ဗုဒ္ဓဟူး, ကြာသပတေး, သောကြာ, စနေ. Tóile roibar, cómbar, mongolbar, budbar, bicíbbar, cúkkurbar, cónibar. Sát dinor nam di raikké. Tóile 7 din foijjonto, ek cótta foijjonto hotún fanná foijjé yían, hone zin zin. Añára neme kañzi sai. အလျားလိုက် စက္ကန့် တစ်ခုစီက ဘယ်နှစ်မိနစ်ကို ကိုယ်စားပြုသလဲ။ အလျားလိုက်. Tóile foila añára sai de ဒေါင်လိုက်, ဒေါင်လိုက် óile éilla wa ya. Éilla wa zibá asé íbaré ki hoó ya? ဒေါင်လိုက်. အလျားလိုက် óile ikká. Aijja. Tóile အလျားလိုက် စက္ကန့် တစ်ခုစီက ဘယ်နှစ်မိနစ်ကို ကိုယ်စားပြုသလဲ။ စက္ကန့် တစ်ခုစီက mane ek kutha, eggúa kuthar mazé, ဘယ်နှစ်မိနစ်ကို ho minit ore ကိုယ်စားပြုသလဲ။ Puza goijjé, mane represent goijjé. Ho minitor zagar mazé ek kuthare estemal goijjé. Ek kuthare estemal goijjé de 5 minitor zagat. Tóile 5 minit íba añára likí dile óigiyoi. Íba ódde neme tomor kañzi. 5 minit. Yárfore nisottú hoódde neme kaku mazé, တနင်္သာရီ ဘယ်လောက်ကြာအောင် သူ စာဖတ်ခဲ့သလဲ။ Eddine hotún fanná foijjé. Eddine hotún hotún fanná foijjé engottí. Tóile híyanoré añára saiyum. Roibare hotún foijjé, cómbare hotún foijjé, mongolbare hotún, budbare hotún foijjé, bicíbbare hotún foijjé, cúkkurbare hotún foijjé, cónibare hotún foijjé. Yíanoré maiggé de. Tóile añára foila cúrut roibare hotún foijjé yíanoré sai. Roibare foijjé de ho kutha só. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, ancto, no, 10. 10 mani fañs fañs 10 bar óile 50. Fañs fañs 10 bar óile ek kuthar mazé 5 minit de tóile 50 minit. Tóile roibare 50 minit foijjé. Héilla cómbare ho minit foijjé. Héilla guri guri sair añára lekí sai. Neme kaku. Roibare 50 minit. Cómbare 40 မိနစ်, 30 မိနစ်, 50 မိနစ်, 35 မိနစ်, 38 minit. Baade cúkkurbare, သောကြာနေ့က, သောကြာနေ့က, သောကြာနေ့က 25 မိနစ်. Yárfore စနေနေ့က 45 မိနစ်. Eddur. Tóile neme gangi sai. Neme gangi mazé hoódde, သောကြာနေ့မှာ ဖတ်ထားတဲ့ အချိန် နှစ်ဆကြာအောင် ဖတ်တဲ့ နေ့တွေက ဘယ်နေ့တွေလဲ။ သောကြာနေ့မှာ cúkkurbare, ဖတ်ထားတဲ့ foijjé de híyattún aró, အချိန် နှစ်ဆကြာအောင် dugun ófan, ဖတ်တဲ့ နေ့တွေက foijjé de din híin, ဘယ်နေ့တွေလဲ ki din, hon din, hoinno hoinno. Cúkkurbare héilla cúkkurbare zeto minit foijjé, héto minit, héto minit duibar, mani duigun. Mani 25, 25 duibar. Tóile 25, 25 duigun óile Nising nilli, nilli hodún, ngasiya, 50. Tóile 50 50 foicá de din hín ki ki, hén hoódde. Tóile 50 50 foicá de din hín ki ki soó. Uggúa óilde roibar. Ar uggúa badda hune budbar. Tóile budbar edde roibar. Hé, edin yián lekí dile. Roibar edde budbar. Sai tóile. Yárfore añára samiyana ngasi saiyum. Samiyana ngasi mazé နံပါတ် 4, ကျောင်းလောင်းငယ်ပိုင်ပြီးအတွက် စာရင်းပေးသွင်းထားတဲ့ တတိယတန်း ခ ခွဲက ကျောင်းသားအရေအတွက်ကို ဇယားထဲမှာပြထားတယ်။ ဇယားကနေ မဂ်ရဲ့လောက်ရအောင်။ ကျောင်းလောင်းငယ်ပိုင်ပြီးအတွက် iskulor hazil zibbat lobli စာရင်းပေးသွင်းထားတဲ့ list or mazé di raikké de. တတိယတန်း ခ ခွဲက, တတိယတန်း or ခ ခွဲ group zibá asé híba, ကျောင်းသားအရေအတွက်ကို iskulor fuainor gonori, ဇယားထဲမှာ ဇယား mazé ပြထားတဲ့ di raikké. ဇယားကနေ ဇယား mazé မဂ်ရဲ့လောက်ရအောင် ဇယားttu abar añára မဂ်ရဲ့ banai. Tóile ဇယားttu မဂ်ရဲ့ kengori banai de yián ibár mazé saiyum añára. Tóile cúrut añára ဇယား gán sai. ဇယား mazé gom zindigi ki ကျောင်းသားလောင်းငယ်ပိုင်ပြီးအတွက် တတိယတန်း ခ ခွဲက ကျောင်းသားများ Ki ki diyé ngele, ကျောင်းလောင်းငယ်အမည် iskulot hasor nam. Ki ki ngele, ဇာပိုင် စကားပြော Zapan hotá hoó, ကဗျာရွတ် kobya fora, စာစီစာကုံးရေးခြင်း sa si sa gún leká, ပန်းချီဆွဲ ပန်းချီဆွဲ hoilé art gorá. Tóile ကျောင်းသားအရေအတွက် fuainnor gona. Tóile ene ဇာပိုင်စကား ဇာပိုင်စကား hoóde no zone. Ku ကဗျာရွတ် foróde ခြောက် só zone. စာစီစာကုံးရေးခြင်း tóile 13 zon. ပန်းချီဆွဲ ပန်းချီဆွဲ hoilé art goróde 12 zone. Seni. Yárfore nicottú só. Nicottú eçé bage ekkán di raikké, eçé kessú gole raikké. Entú nemme ti sailé, entú nemme ti añára gole bore di. Eçé lal lal gorí, gul gul gorí di raikké diya. Ín óilde ekkulo serial number eçé di raikké de. Só noile añára entú nemme ti, só nemme ti mazé hoóde gonzi iye ba, gonzi lekó. Tóile nemme ti mazé añára gonzi lekí. Gonzi honnán óibo? Tóile cúrur mazé gonzi honnán óibo? ကျောင်းလောင်းငယ်ပိုင်ဖို့အတွက် ကျောင်းသားများ။ ကျောင်းလောင်းငယ်ပိုင်ဖို့အတွက် ကျောင်းသားများ။ Añára foila cúrut ek lombor mazé yián di. Gonzi. Nemme ti. Tóile ကျောင်းလောင်းငယ်ပိုင်ဖို့အတွက် ကျောင်းသားများ။ Yián añára foila uoror gonzi yián di. Nemme ti mazé. Nemme ti mazé hoóde ကျောင်းလောင်းငယ်အမျိုးမည်များကို အလျားလိုက်ရေးပါ။ ကျောင်းလောင်းငယ်အမျိုးမည် zin asé, iskulor harasor namor zin nam ókkol asé, híinoré အလျားလိုက်ရေးပါ, အလျားလိုက် lekó, အလျားလိုက် lekíte hoóde. Tóile nemme ti mazé engori sóiya, eçé ဇာပိုင်စကား, ဇာပိုင်စကား baade, ar nicottú gole asé de híyan mazé ki óibo? Untú ဇာပိုင်စကား no zon asé ya. ဇာပိုင်စကား yián óigiyoi. Yárfore ကဗျာရွတ် ကဗျာရွတ် lekíyum. Yárfore စာစီစာကုံး, yárfore lekí de ပန်းချီဆွဲ. Ene ကဗျာရွတ်, ibá óilde dui lombor. Dui lombor mazé foila cúrut ကဗျာရွတ်. Baade စာစီစာကုံး. Yárfore ပန်းချီဆွဲ. Yárfore nemme tun. Nemme tun mazé, nemme tun mazé ki hoiyé? ဒေါင်လိုက်စကေးတွင် လိုအပ်ရာတွေကို ရေးပါ။ အကြီးဆုံးကိန်းအတွက် တိုင်းတစ်တိုင်း ဆွဲနိုင်ရင် ဒေါင်လိုက်စကေး တစ်စက်စီကို တင်ဖို့ သတ်မှတ်ပါ။ ဒေါင်လိုက်စကေးတွင်, ဒေါင်လိုက်စကေး mazé, ya, fata za စကေး zin diya, ín mazé, uggwá kuthá mazé, လိုအပ်ရာတွေကို ရေးပါ, လိုအပ်ရာတွေကို lekó. Yárfore အကြီးဆုံးကိန်းအတွက် dhoóñr king walla buli, တိုင်းတစ်တိုင်း ဆွဲနိုင်ရင်, uggwá thain tulibálla, tuli faribálla, ဒေါင်လိုက်စကေး တစ်စက်စီကို, fottí uggwá kutháre, တင်ဖို့ သတ်မှတ်ပါ, íbar dam hotó híyanoré kiyas goró. Tóile eçé ငါး uggwá di raikké de dikkóniya, ငါး híba óile tóile kuthá híba foijjonto hoó sai, ek, dui, tin, sair, fañs, tóile fañssúa. Ek kuthár mazé ek uggwá uggwá. Ek kuçar mazé ekzon ekzon. Tóile nga foijjonto giyé dé eçé fañszon. Tóile 500. Yárfore añára uore zin sékki diyé, hín ki goríma? Bore dim. Gualle foijjonto ho kuça saiyum añára? Fañs, só, sát, añctho, no, 10. Tóile ibár mazé ki óibo? Guallor mazé 10 óibo ya. Gualle ibár mazé ki óibo? 10 óibo. Yárfore híyan tulí de abar uore gualle foijjonto saiyum. Ek, dui, tin, sair, fañs, yá uggwá fañs. Tóile 10or mazé fañs óile yá 15. Óbbe uore uggwá 15. Yárfore nemmille sai. Nemmille mazé hoódde, ဒေါင်လိုက် sékki atte အရင်ရေးပါ။ ဒေါင်လိုက် sékki híyanolla bóli ekkán icára ki híyanolla lekó. Tóile nemmille só, nemmille mazé eçé tó gualle ziyán mari diyé híyan. Híyanor mazé tóile añára gonzi híyanor mazé, ဒေါင်လိုက် híyanor mazé kiyór aiyó atte deháiye, ကျောင်းသား aiyó atte deháiye. Iskul fuainor gonaré deháiye. Tóile híyanor mazé ki óibo? ကျောင်းသား aiyó atte. Yárfore nemmenga. Nemmenga mazé só. လောင်းငယ်တစ်ခုစီအတွက် ကျောင်းသားအရေအတွက်အတိုင်း ထိုင်မျှဆွဲပါ။ လောင်းငယ်တစ်ခုစီအတွက် fottí uggwá hazolla bóli. ကျောင်းသားအရေအတွက်အတိုင်း fottí uggwá iskul fuainor gonaré. ထိုင်မျှဆွဲပါ, ထိုင် ókkol tuló. Tóile uggwá foila cúrur mazé tulí di raikké, ကြာပင်စကား hoóde ibár mazé ထိုင် ókkol, ထိုင် uggwá tulí raikké nozon. Tará nozon asé, no kuça foijjonto tuillé. Abar ကဗျာရွတ် zibá asé ibáre yó añára sózon foijjonto, sózon asé de tolla só kuça foijjonto tulí. Héilla zibá စာရေးစာကုံး asé de 13 zon, tóile añára 13 kuça foijjonto uggwá ထိုင် tulí. Yárfore ပန်းချီဆွဲ asé de 12 zon, 12 kuça foijjonto tulí. Yárfore nisottú ekkán diyé de yían hoóde ထိုင်တွဲဆွဲတဲ့အခါ, héilla ထိုင် ókkol tulíbar cómot de, ထိုင်တစ်ခုနဲ့ တစ်ခုကြား uggwá loi uggwá, အကွာတစ်ကွာစီ ယှဉ်ပြီးဆွဲပါ။ Uggwá loi uggwá lattá gorí ki gorí añára tulí. Yárfore စာမျက်နှာ 51 sai. စာမျက်နှာ 51 mazé nemmille. တတိယတန်း ခခွေးက ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့ အရောင်တွေနဲ့ ကျောင်းသားအရေအတွက်ကို အောက်ကဇယားမှာပြထားတယ်။ ဗားကယဲဆွဲပါ။ တတိယတန်း ခခွေးက, တတိယတန်း or ခခွေး group zibá asé íbaye, ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့, e iskul fuain híine fosóndo goré de, အရောင်တွေ, အရောင်တွေနဲ့ ကျောင်းသားအရေအတွက်ကို, rong ókkol loiyóre, ကျောင်းသားအရေအတွက်ကို, iskul fuainor gona ókkolore, အောက်ကဇယားမှာပြထားတယ်, tolottú zayar mazé dahái raikké. Tolottú ekkán zaya dekká niya, yíanor mazé dahái raikké. Yá baade hoódde ဗားကယဲဆွဲပါ။ Héilla gorí añárattú ဗားကယဲ re añka foribó. Tolottú zaya ziyán diyé, yían loiyóre añára ဗားကယဲ mazé ki goríyum? Eçé ettú ဗားကယဲ ekkán añki diyé diya, yíanor mazé gualle zí raikké hín borai diyum. Foila cúrur mazé zayar gonzi lekí de ki, ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့အရောင်, iskul fuain ókkole fosóndo goré de rong. Ki rong fosóndo goré híyan hín di raikké hone. Hozone lal rong hozone fosóndo goré, ail rong hozone fosóndo goré, hala hozone fosóndo goré, éilla rong ókkolor nam diyé, baade abbar fuainnor gona diyé. အရောင်, အရောင် hoilé rong, rongor nam. Éilla ကျောင်းသားအရေအတွက် iskul fuainnor gona. Hon rongoré hoto zone fosóndo goré yíanoré di raikké. Tóile အနီ, အနီ re fosóndo goré de 10 zone. အစိမ်း, အစိမ်း hoilé ail, ailoré fosóndo goré de só zone. အပြာ, asmani rongoré tin zone. ပန်းရောင်, éilla gulafi rongoré fosóndo goré de 14 zone. Accá, oinno rongoré fosóndo goré de sát zone. Tóile စုစုပေါင်း, total, total 40 zon asé. Yárfore añárattú yá foila cúrur mazé uore ziyán asé yá, yíanor mazé añára ki diyum? Nisor gualle hín ki diyum, baade abbar eçé gualle ziyán asé hín ki diyum, yárfore eçé ettú ki óibo, yían sai. Foila cúrur mazé añára uore gonzi híyan ki diyum to. Tóile eçé añára gonzi ki diyé, yían óde eçé uore gonzi táibo, foila cúrur gonzi táibo. Tóile yían goillé ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့အရောင်, ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့အရောင်, yían uore ekkán táibo. Eçé uore ziyán diyé, grey r uore ekkán ziyán diyé, e yíanor mazé aibó de ကျောင်းသားတွေ, yíanor mazé ki aibó yá? ကျောင်းသားတွေကြိုက်တဲ့အရောင်, yían aibó. Yárfore eçé ettú nisottú ki diyé, abar rong ókkolor nam diyé. Éilla gorí rong ókkolor nam diyé. Tóile añára foila mazé အနီ diyum. Foila mazé အနီ, baade အစိမ်း. Así bader gua mazé appiya. Appiya. Eilla gorí gorí añára ki diyum? Ére zetón diye, last ot accá, accá diye. Mane oinno rong, híyan ot di diyum. Yar fore añára ek kuthar mazé hozonor dóre híyan saiyum. Tóile foila cúrur mazé anni zibá diye íba 10 hoiya. 10 hoilé añára yar fore areggúa diye de cók ni seli, seli zibá diye ebbe beci óile 14. 14 óile tóile ére kuthá hoó asé, ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, ancto, no, 10, 11, 12, 13, 14, 15 asé. Tóile 15 óile ebbe becor mazé 14 asé hétolla, tóile añára ére ebbe 14 asé hétolla, tóile añára ek kuthár mazé uggúa uggúa loi fari. Tóile ek kuthár mazé uggúa uggúa loi foila cúrur mazé tuñí óibo. Yar mazé zibá giya diye ya, íbar mazé tuñí ya. Abar zibá 10 kuthá baade zaiyóre diye, íbar mazé ki óibo? Yá, ene 10 kuthá baade zaile ek ek goniyóre 10 kuthá, yáte fañs kuthá baade diye. Ek, dui, tin, sair, fañs. Fañs kuthá baade diye de, íbar mazé óile, yar mazé aiyóre ki óiye? Kuthá íbar mazé fañs óibo. Abar 10 kuthá baade zaile íba 10. Ó ebbe cécor mazé 15. Tóile íba uore uggúar mazé ebbe 15. Yar fore arekkán kuali ziyán raikké híyanor mazé ki óibo? Cánta aiya te. Eçé ziyán diye, eçé ziyán diye, híyanor mazé óibo de cánta aiya te. Híyanot ki óibo? Cánta aiya te. Dhakor ziyán asé, híyanor mazé cánta aiya te. Yar mazé óibo de cánta, cánta de caide aiya. Baade yar mazé rongor nam óibo. Abar kuali inot ziyán diye, híyanor mazé foila uggúa tuñí ya, baade nga, baade tasse, baade senga. Yar fore añára abar rong goríbar cómot anni yong tasse. Anni yong tasse mane 10 zone fosóndo gore lal rong gorí. Tóile 10 kuthá ki goríyum añára? Engori rong gorí zaiyum. Yar fore así, así hoó de háil, háil rong gore de hozone, só zone fosóndo gore sówa kuthá áki diyum. Hélla gorí gorí ere añára hoó de agor moto gorí bak gorí mazé rong gorí. Yar fore añára nemme nga asé. Nemme nga mazé hoó de có có ye inga ne okka we te go aoga zaya ma pia ta re bak ye sue ba. Có có ye inga ne có cor gottún okka we te go dure ziyán asé yíanore aoga zaya ma pia ta re tolottú zaya mazé dahai raikké. Tóile añára hoó de bak ye sue ba. Kintu sair añára bak ye ako. En hoiye. Foila cúrur mazé añára zaya gán sai. Có có ye inga ne okka we. Có cor hoó de gottún hoó de dure yían, yíanore dahaiye. Tóile neiya. Tóile ser zaga ókkol nam diye. Yar fore okka we mitha. Ho mitha dure yíanore diye. Tóile có cor gottún cong, cong mazé bole nga, nga ya mitha, 500 mitha. Tóile có cor gottún góror mazé, gottún iskulor foijjonto 500 mitha dure. Yar fore ka me dai gari raké de ziyán zaga asé, híyan óile de bole naiya, tóile 200 mitha, 200 mitha dure. Yar fore beya, beya ziba asé, ítara fora, dormo fuzu de fora ziba asé, íba bole leya, leya mitha, 400 mitha dure. Seyung, seyung dure de bole ciya mitha, 800 mitha dure. Ze bazar dure de bole cauya mitha, 600 mitha dure. Tóile iín óilde có cor gottún hoddúr dure, yían ho mitha dure yían di raikké. Foila cúrur mazé añárattú eçé gonzing ki diyum añára. Eçéttu bage diba diye, íbar mazé gonzing asé, zaga háli raikké. Abar nicettú ekkán gol raikké, íba óilde alliya lai diye diya. Bage ziba diye, añára uttú saide íba óilde dhon lai, bage. Íba óilde alliya lai ya. Foila cúrur mazé cong diye diye, ikkene cong mazé iskulottú ho mitha dure híyan di raikké. Foila cúrur tóile gonzing mazé añára ki óibo? Có có ye inga ne okka we. Uore gonzing ziyán asé híyanor mazé ki óibo? Có có ye inga ne okka we. Mane yíanor mazé eriya. Gonzing ziyán diye yíanor mazé. Có có ye inga ne okka we. Yar fore añára uggúa kuthár mazé ho mithar, ho mithar híyan saiyum. Uggúa sekken mazé ho mithar, ho mithar híyan saiyum. Foila cúrur tuñí di raikké. Tuñí di raikíle tóile añárattú eçé ciya mitha foijjonto asé, ya bedhóñr uggúa ciya mitha. Tóile añárattú bedhóñr uggúa ciya mitha óile añárattú bec, uore kuthár mazé kuya Mita, híyatoba 13 mita foijjonto añára zai fari. Híyattu hom no, híyattu beci za foribó de. Cíyattu beci za foribó. Ki añárattu cíya foijjonto añka foribó de tolla. Tóile añára tuñíyattu cúru gorí, tuñíyattu lóti dari gua di de, kuthá gua di de, íba foijjonto hó kuthá sai? Ek, dui, tin, sair, fañs, tóile fañs kuthá. Abar híyantu lóti óra foijjonto híya fañs kuthá, tóile total 10 kuthá diye. 10 kuthár mazé óile, tóile ek kuthár mazé zodi añára 100 100 di dóile, ek kuthár mazé 100 mitar dóri óile, tóile fañs kuthár mazé 500. Hénle 10 kuthár mazé 1000. Óile añára ek kuthár mazé 100 100 loiyum. 100 100 óile tóile óra fañs kuthá gorí nibar 500 ngaya. Tóile eçé zibá mazóttu diye, íbar mazé yá ngaya diye. Ngaya óibo. Yar fore aibbo ór uggwar mazé 13. Ór uggwar mazé ki óibo? 13, 1000 mitar. Tóile yar fore híyar nisottú zibá niki añára diya, guále ziyán raikké híyanor mazé akkua uwé mitar. Eçé ziyán guále raikké híyanor mazé ki óibo? Akkua uwé, akkua uwé mitar óibo de. Akkua uwé mitar híyan ki dim añára? Híyan dim. Akkua uwé mitar. Yar fore añára zagar nam dim. Hon zaga híyan goile iskul. Cong, cong, en hoide iskul hoide tolla iskulor mazé howá kuthá báinge. Uggwar mazé 100 100 óile ek, dui, tin, sair, fañs. Ngaya de tolla 500 báinge, tóile ngaya mitar. 500 báinge huru. Yar fore iskul céc, yar fore Kamedde. Kamedde hoile gari tiya de zaga híyan, hozun, naiya. Tóile híyantu naiya óile dui kuthá báinle óiye. Yar fore baya, baya óile de leiya, tóile leiya óile sair kuthá. Yar fore seyung, seyung óile ciya, ciya óile ancto kuthá. Yar fore ze, ze óile añára ze diyum, yar mazé ze óile ki? Ze óile cóuya, cóuya óile só kuthá, só kuthá báinge. Aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.